Ke a le dumedisa bana bohle lefatshe ka bophara lebitsong le matla la Mopholosi Jesu Kriste. Amen. Tsatsing lena ya le etsetsang pale ke mme Moleboheng Seate ka Motlhokathari. Pele re qala pale ya rona ke tlo tla kopa bana kaofela re kobe dihloho ha re tla etsa thapelo. Jehova senatla sa lehodimo, mmupi wa mahodimo le mafatshe, ntate bana ke bana re batlisa ho wena Jehova hallang ha batla tlo utlwa pale. Re kopa wena o ba bule ditsebe, o be o kenye moya wa hao o halalelang hore pale re tla e bala tsatsing lena Jehova halalelang e se ke ya ba e nngwe ya dipale fela, empa ebe pale e jalang peo e molemo maphelong a bona. Ena ke thapelo ya rona lebitsong le matla la Kriste Jesu. Amen. Ke tlo tla kopa hore le tshwarele ha le utlwa ehlile ho na le morusunyana wa diphoofolo ka ntle. Ehlile ke na le diphoofolo kwana. Tsatsing lena pale ya rona e le qoqelwang e bua ka moetapele ya molemo. Moetapele ya molemo ho thwe ka le leng la matsatsi ho nona le tsatsi leo moshanyana re tla re bala ka ena tsatsing le re bala ka Thabo. Thabo o na tsamaile le ba lapa labo ho leha ho ithabisa dipakeng tse tsebahalang. Thabo ha dutse le lelapa la habo ha nako e ntse ya ba bona ho qala ho ba le mohudi. Mohudi ona ha o ntso o atafala ya ba re ha o sa le molemo hore re dule mona re ithabise boithabiso. Ho betere re tsamaye re lapeng. Ke mo ba phuthang mehaswana ya bona, ditholwana tse baneng ba dipakile le tsohle tse baneng ba tlile le tsona le mapai. Ba phutha ba nyoloha ba re re se re ya lapeng. Ho keneng ha bona ka hare ha koloi ba fumana hore jwale ho se ka re ho se mohudi ona o atile. Ha o so atile ho thatha hore ba ye pele, ha ba sa bona tsela. Ha ba sa bone tsela, ntate wa Thaba re ho thatha hore ke bone pele. Mahlo a ka ehlile a hana ho finyella hare. Empa ha ba ntse ba tsamaya ba re re mpe re tsamaye re kganne koloi hanyane e seng ka lebelo. Mo ba ntseng ba kganna hare ha tsela ha ba le tsela koloi e nngwe e ba fetang ka lebelo. Ha ba e sheba ba re motho ena o feta ka lebelo le makatsang, ho bontsha a tseba tsela mo a yang teng. Ho betere re sale yena morao. Empa Thaba re ha ke tshepe le mohopolo o motle o. Empa jwale ka motswadi o na se a buile, ya ba motswadi o kganna koloi, o sala mabona mna makgubedu, mabona ka morao koloing. O a sala morao, o a kganna jwalo a iketlile ka morao ha koloi ena hobane ho bontsha e le yona e tsebang tsela ka hara mohudi ona. Ile ya naya jwalo ho fihlela moo koloi ena mabone a ileng a tima. Ha mabone a tima, ntate wa teng yaba o sa utlwa fela lerata le re mpu. Ha re phapa koloi di thulane. Koloi e ya bona e kene morao ha ena e baneng ba e setse morao. Ha ba re ba tswela ka ntle ba re ba thutse le lebota hanyane. Ba fumana hore motho ena o na ikela ha hae. Jwale bona ba mo setse morao ho tla ho fihlela ba fihla hae. Ha kena ka hare ha garage ya hae, le bona ba kene ka hare ha garage ya hae ba mo thula. Ho tima ha mabone e ne le ha tima koloi ya hae. Jwale ka pale ena ke batla hore re ithuteng. Ke batla re ithute ho sala moetapele ya molemo pele. Yena re mo sale morao hobane moetapele ya molemo ke Jehova ya mahodimo. Ha o tsamaya ka mora hae, ha o tshepile yena, o tlo etsa bonnete ba hore o bolokehile. Re ithutile hore paleng ena ntate wa Thabo o ne a tshepile mang? O ne a tshepile koloi ya moetapele ya phelang lefatsheng, ya neng a sa tsebe le hore o etella motho pele. Hobane ha ba tloha ba bile le dipuisanong tsa hore ko sala morao.
Empa temana e ke le siyang ka yona tsatsing lenana ke temana ya diprophobia, kgaolo ke ya boraro, temana ke ya bohlano ho isa ho ya botshelela. Ha ke e qotsa e re o itshepele Modimo ka pelo ya hao yohle, e seng ka kutlwisiso ya hao, empa ka eng? Ka tsohle, ka kutlwisiso ya Modimo. Ha e theosa hona ho ya bohlano ho isa ho tshelela, e re o inehele tsohle ho yena, o tla o lokisetsa ditsela tsa hao. Jwale tshepa yena hore o lokisetse ditsela tsa hao, o seke wa tshepa motho wa lefatshe. Re le batho re a fokola. Metswalle ya hao, o shebe metswalle o e kgethang. Ha ehlile e o kgelosa, e tlo kgeloa le bona. Empa ikgethele eng? Jehova, hobane ke motswalle ya tshepahalang ka mehla yohle, a kekebe a o lahla. A Morena Modimo a be le lona, a le boloke bana ba ka. Ho fihlela re kopana hape, ke tlo tla kopa re kwaleng mahlo hape, re etse thapelo. Jehova senatla sa lehodimo, re sa o leboha ntate ka thuto ya letsatsi lena Morena Modimo. Re leboha ka pali ena Jehova e re rutang hore re itshepele ho wena fela, re tshepe boetapele ba hao hobane wena o moetapele ya molemo. Jehova re a leboha hobane wena o tshepahetse maphelong a rona ka mehla le matsatsi re le bana ba banyane. Re bone ka dintho tse nyane le tse kgolo tseo re etsetsang tsona. Re bone ka hore o utlwa dithapelo tsa rona ha re o kopa, o a di arabela Jehova. Halla re kopa boloke bana ba mametseng pale ena tsatsing lena Jehova. Halla o be le bona Morena Modimo, o ba etelle pele tsatsi le tjhaba le le dikelang Morena Modimo diqetong tsa bona, hore ba itshepelle ho wena le ha ba ntse ba kgetshemela, wena o tlo ba phahamisa ka letsoho la hao la mohau Jehova. Halla ke bana ba santsane ba tlo ithuta tse ngata bophelong Morena, re ba behela matsohong a hao. Amen.